Nah. Pelan-pelan. Nanti ini lehernya lepas nih. Pak. Kenapa? Tar, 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 matanya jatuh nanti ya. Itu yang pertandingan. Ah. Sekarang aturannya begini ya, saya berani. Tapi sebelumnya saya minta pertandingan ini yang sportif secara jantan dan betina. Boleh. Oh, jantan sama betina. Ya kan berdua itu jantan betina. Itu ngawinin. Pak, kalau udah begini udah menang. Kalau mau bertanding begini, Pak. Iya, makanya depan-depan. Iya. Ya, ingat. Nggak boleh mukul pipi, nggak boleh mukul pipi. Mukul beduk boleh, Pak? Boleh, memang. Udah diam aja, lu kenapa sih? Dia nanya, takutnya. Nggak perlu nanya-nanya, ini buat terangin ini peraturannya, Ya. Supaya fair. Cakep, artinya? Emang bukan pantun. Orang lagi jelasin. Emang bukan pantun. Orang kalau nggak jadi pergi haji suka. Stres-stres sendiri, Siap. malu sama tetangga, sama saudara-saudara. Mak gua nggak ikut dia doang. Ya, emang siapa yang bilang abang ikut? Tadi mak lu. Bukan sama lu, malu sama tetangga. Enggak, tak. Wah, kecup lu komen. Malu sama tetangga. Ini jadi nggak berantem Enggak, nih? mak saya dikata tetanggaan sama Pak Jarwo. Tadi mak Saya lu. nggak bilang begitu. Mak lu. Malu sama tetangga. Malu, malu, begitu. Malu, malu, Gua malu. sliding palanya nih. Malu, malu. Ya, Pak, jangan dengerin ya, Pak. Jadi kita keganggu nih. Lu yang bikin ganggu orang. Iya, disalahin. Ya. Ingat peraturannya ya. Peraturannya gimana, Pak? Nggak boleh mukul perut. Perut. Nggak boleh. Buah-buah, perut. Jeruk Itu purut. fruit. Buah-buahan, fruit. Itu fruit. Ini maksudnya furut. Ya. Fruit ya. Nggak boleh mukul perut. Nggak boleh mukul leher ya. Terus? Ya, terus nggak boleh ngeluarin anggota tubuh. Ya ngomong dulu deh, masih lama. Kan lagi dijelasin ini. Tak dulu lagi dijelasin ini ya. Ini tata tertibnya bertarung. Ya, lah lu diam aja lu. Clear. Sorry. Oke? Ini berantem nggak boleh mukul apaan aja bagaimana? Lah pokoknya nggak boleh mukul apa-apa. Ya, Meng. Jangan lupa, Meng. Ya. Jurus yang pernah gua ajarin sama lu. Lakuin ya. Nggak bisa. Ayo. Ayo. Nah, belum diapa-apain. Ah, lepasin, lepasin. Lepasin. Ah, ditahan lo. Belum. Mulai, belum dimulai udah mau mukul aja. Nggak boleh. Pitung tuh orangnya gentleman. Oh, WC. Bukan kok gentleman. Suka ada tulisannya gentleman buat laki masuk. Bukan gen sama ladies, bukan. Ya. Ayo. Up. Hu. Be. Be. Sap. Diam. Tenang. Hei. Ayo, Abi. Syukurin lu. Ayo. Hadapin. Syukurin lu. Papi, ayo. Jangan curang, Naimi. Syukurin. Saya dikeroyok, pelir pegang ini. Curang. Ayo, Abi. Ah. Oh. Kalah. Tolong nih. 1, 2, 3, Orang 4. kalah dihitung. Lima. Kita kan teman. Berarti ini kau berarti. Ya, nyerah deh. Oke. Kamu udah nyerah? Nyerah. Oke, tenang. Saya masih punya centeng. Papi gimana sih? Tenang. Ayo, Pi, panggil, Pi. Tenang aja. Nah. Aku, Pi. Pelan-pelan. Nanti ini lehernya lepas nih. Pak. Kenapa? Tar, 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 matanya jatuh nanti ya. Enggak, bentar deh. Dia kan pegel-pegel. Suruh istirahat aja temennya aja. Saya kagetan, Pak. Mana yang namanya Pitung? Ah, biasanya kan. Mana yang namanya Pitung? Hah? Ini Pitung? Bukan. Apa jadi gua? Bukan gua, no Pitung, no. Mana yang Pitung? Ya yang biang lo. Ini Pitung. Ini lama-lama mata lu gue colok nih. Ayo. Mata lu kayak mata ikan bandeng. Ayo sikat. Eh, Ini sikat. lo berdua jangan. Pak, suruh minum obat cacing lu deh, Pak. Itu. Bentar. Lo ngadepin si Pitung mungkin ilmu lo kalah. Lo mau lawan gocong. Lo mau berantem bukan mau ngukur tanah. Kesonok kemari, kesonok kemari. G. Oh. Sini. Lo hadapin nih. Ayo, hadapin. Yang satu tingkat kecil ya. Ya, Lo hadap nih. Ayo. Ini murid gue juga. Ini bukan tandingan Pitung. Ilmu lu kagak seberapa sama dia. Eh Bang Ji, ini hari juga. Mendingan abang pulang. Pulang? Gua kagak mau pulang. Jadi abang tetap mau berkeras. Iya. Abang kagak takut mati. Kagak. Abang kagak takut bini abang jadi janda. Kagak. Beneran? Beneran. Aduh. Baik kalau begitu. Kalau abang kagak mau pulang, gue yang pulang. Gua lawan siapa? Lawan. Lawan. Ya udah kalau lo mau pulang, pulang aja. Emang gua mikirin. Baik kalau begitu. Baju hitam ditempelin koyo. Kita berantem yuk. Kemari aja lo. Sono, sono, sono. Ini orang kebanyakan makan kelabang kali ya. Pukul gak? Hei! Hei! Kemana? Kemana? Ayo, maju. Mati lu. Gua takut. Begini. Bang, tolong pegangin bang. Hah? Tolong pegangin. Ayo, lawan. Mau mandi nih. Hei! Udah siap lu ya? Hei! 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 Nah! Nah! Hebat juga lu. Nah! Nah! Nah lu. Tangan gua. Ya. Tar dulu. Lu berdua boleh maju. Bang, tar dulu bang. Tar dulu. Waduh, gue dari tadi kayak maling motor. Pinjam-pinjam. Langsung habis. Lu bareng. Hei! Hei! Pitung, Ayo, bener. ini jagoan kamu. Saya nggak melawan kamu. Saya akan melawan sama Pitung. Menir udah bawa pistol. Engkong minggir. Ingat Pitung. Ya. Minggir. Yang lain minggir. Ya. Saya minggir. Loh. Ngapain Jangan minggir? minggir. Terima ini. Kamu siap mati? Minggir, nak. Hajar Menir. Siap mati? Pitung, Ya. terima ini. Hebat, Tung. Emang sakti, Pitung. Ya. Ini Aduh, peluru bisa kamu gigit? katanya dari emas. Emas sepuhan. Pitung, saya minta mangap. Maaf. Maaf, Pitung. Ya, saya sekarang nurut apa perintah daripada Bang Nyiin. Enggak, kita sih nggak mau terjadinya perselisihan di antara kita. Cakep. Kalau bukan takut. Kita mau berdamai Sepuhan berapa duit? Tahu mau tukang emas. Silakan.